DJ, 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 DJ. Thaiga munene aande muti uria abati kuanda. Nataka kueleza wananchi nini kinaendelea ndio wasisukumane. Minister gakurikia kuanda muti uria eterete akenda riu arikia kwiya. Na twende tumushangilia. Wapi shangwe na vigelegele ya Minister Mithika Linturi? Naona CS wetu ameshafika. Tunasema ni asante sana. Congratulations, our CS. Bado DJ, bado. DJ anacheza kama yeye anapenda yeye sana. Maanake anakuwa well updated. Na hii maneno basi, ni DJ wetu ambaye tunamuenzi sana ndani ya Meru County. Kwa hivyo, aha, tunaendelea vizuri, naona protocol officer amefika. Baadaye tutakuwa na ile sherehe ya kukaribisha mkubwa wetu hapa, tuweze kuimba naye Bwana Honorable Mithika Linturi, kiongozi kati ya viongozi. Kwa hivyo, muda si muda basi atakuwa pamoja na sisi, na ndienda arikia ukinya riu, tafadhali viongozi wetu tumukaribishe kwa heshima na taadhima tafadhalini. Kwa hivyo, hiyo shughuli inaendelea basi. Upanzi wa mti, mti ambao utakuwa ni mti wa ukumbusho, tafadhalini. Basi, wananchi na viongozi, wapi shangwe na vigelegele, DJ? Wapi wimbo wake Mheshimiwa Mithika Linturi, DJ? DJ, wimbo wake mheshimiwa, wimbo wake mheshimiwa, tafadhali. Mheshimiwa, karibu hapa, wananchi wanakungoja. Wimbo wake mheshimiwa, hapa mheshimiwa. DJ, shikilia, shikilia DJ kwanza. DJ, shikilia. DJ, tulikuwa tunakuenzi sana. Haki, DJ, DJ, naomba mheshimiwa tuweze kurudi, tukaribishe mheshimiwa vile tulikuwa tumepanga kwa maombi. Okay, DJ, wimbo wa taifa, DJ. DJ, wimbo wa taifa, tafadhali. Asanteni sana. Waziri wetu, karibu sana katika factory yetu. Tukiwa tumetulia hivyo, tafadhali, tukiwa tumetulia, tupate maombi. Tupate maombi kutoka kwa Reverend. Njoo tuombee, ubariki hiki kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wale wako na kofia wanaweza wakatoa, tukaweze kuomba. Wamama pande yetu tutulie, naomba ni wakati wa maombi. Naomba tutulie kila mmoja, tukaweze kuendelea na program. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tumekusanyika mbele zako jioni ya leo, na tunakubariki kwa ajili ya wema na fadhili zako, na hata kwa safari njema ambaye Bwana umeweza kuongoza waziri wetu wa kilimo, Mithika Linturi, ukamwelekesha, ukamsaidia Bwana kufika katika hii kiwanda cha factory ya Kiogoi. Tunaomba neema yako ikawe ya maisha yake, Mungu, maana kupitia uongozi wake Bwana, tangu alipochukua hatamu katika uongozi katika hii sekta ya waziri wa kilimo, Bwana, sisi kama wakulima wa majani chai tumefaidika, na tunaomba Bwana kaweze kumsaidia zaidi anapotafutia haya majani chai soko katika mataifa yote, ukamsaidie Bwana akaweze kutimiza maono yaliyo mbele yake. Asante kwa viongozi wote, madirectors. Asante kwa wafanyikazi wote wa serikali ambao wamehudhuria katika mkutano huu. Asante kwa wakulima wa majani chai. Tunaomba neema ikawe ya maisha yetu. Tunapoanza kikao hiki Bwana, tunaomba ukawe pamoja nasi, ukatuongoze, na tukifika kwa tamati, tutakubariki, tutasema ni asante Mungu wetu. Hatusahau kuombea rais wetu ambaye Bwana Mungu umempatia maono makubwa katika taifa la Kenya. Msaidie Bwana anapoongoza taifa hili, utukufu wako ukaweze kuwa katika maisha yake, na tunaamini Mungu wetu atatusaidia kufikia malengo makubwa katika taifa hili la Kenya, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante, maana Mtakatifu, kupitia sekta hii tumefaidika kama wakulima, na tunakushukuru. Tunaombea mtumishi wako, tunaombea waziri afya, tunamwombea Bwana hekima, na hata tunatangaza kwamba ukamlinde, ukamtenganisha na maadui ambaye Bwana, ambaye wanaweza wakasimama kuangusha maono yake. Tunatangaza kwamba utamlinda, atatuongoza na atasaidia wakulima wote katika taifa la Kenya kufikia maono yao katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tunapoanza mkutano, anza nasi na hata mwisho tutakushukuru, maana tumeomba haya yote katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tumeomba na hata tumeamini. Asante sana. Ningependa kuchukua nafasi hii, waziri, kumkaribisha DCC ambaye ataendesha program ya leo. Ninaomba hawa wananchi wote ambao wamesimama nyuma ya hema, tafadhali njoo upande huu, tusaidie wananchi wakuje upande huu. Chairman, karibu sana. Uta introduce board na wale wakulima ambao watatoa sauti kwa niaba ya wengine. Haraka, haraka, asante. Thank you, thank you. Waziri. Tafadhali, kuwa na mkutano moja, tafadhali. Tuthikiranei. Thank you. Waziri. Thank you, thank you, Waziri. Watu wa kilimo, CEO board, directors, administration, na wakulima wa Kiegoi. Mko salama? Mko pamoja? Thank you. Kwa ufupi sana, wacha nikaribishe na ni-introduce wafanyikazi wetu wa kiwanda, factory, Bwana Kanja managers na wengine, nataka msimame tu, muivie wananchi na waziri. Tafadhali, Bwana Kanja, Madam Nora, we, wa management, wale wengine wako hapa. Thank you. Alafu kwa ufupi nichukue nafasi ni-introduce directors. Directors, tafadhali. Kwa ufupi, pamoja. Nasema jina kwa ufupi, tafadhali. Naomba nipewe mic ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Arimi mweni. Marietwa mbitawa Julius Mukumu, Director, Kioi and Igembe Tea Factories. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ni mbitawa Kageni, Director, Maua Electoral Area. Thank you. Bwana Yesu asifiwe, waziri wetu na viongozi wengine. Mbitawa Ng'athia, nimetoka huko Akachu Electoral Area. Ningeomba waziri, ukipata nafasi, mtoto wa Igembe huko, tunaomba tupate orthodox plant majini, tutafurahia. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Arimi mueni. Nani mbitawa Daniel Ntomwambi, Ntonyere Electoral Area. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Director wa Electoral. Thank you, thank you, thank you. Thank you, tukae tafadhali. Tuketi. Nataka kuchukua hii nafasi, enda kuitia kanya ka mpe arimi beli kanya. Kenda bombo twaririe kidogo. Bwana Timothy. Arie niaba ya kamiti, tafadhali, kwa ufupi. Asante sana, Bwana Waziri, nio ndege mwaki. Antu betu mueni. Mwire ngi. Tubakaribisha waziri. Eti ni anje mugethia hii. Unapenda Linturi? Linturi, angalia hapo nyumbani bwana. Ndio kana antu baku. Haya mbele kabisa. Kambu ibwa sana, waziri, no tubotilungira. No tundege ite bwana, kambu wa antu betu. Batu twina ndene ya thirikari ya Ruto, ntukagwirirwa. Huyu mtu waziri, kidogo, askari, usisumbue watu. Katuwe uru. Batu antu betu, twina tukia gwikumiria, twina waziri Linturi. Na babu antu betu, twekire Linturi marombe, marombe, ni sawa sawa? Lakini mbere ntirwa rwatia, kambue uu, kwi cimberoni mbere ya mumiene, etawa Kanyaru, etawa uu. Munene waziri, ukiagwa ni utuma Roma, mutano uu. I muntu munini mukindekta wa uthuria. I muntu wa miaka minini munene. Ntuku iria athurirwe, wana wa Samuel Gobwi muno, ntegera umwe kwaria. Ntuku iria muntu athurirwe atapingie tomiara. Akuthurwa, twari kubwithia election ya Samuel Factory ya, ndari umwe wapinga ataka Samuel. Lakini, ntuku iria tukuma uu, bakuma kuthura ng'ara, hai, ndona kuthurwa Samuel. Ndari muntu akomba factory. Muntu umwe twamuria atiri, ni kari ukamata utumba ukamata? Ibo ngwata antu bonthe. Muntu uno munini, akuthura ri, sababu ni nyuma na ataniumire. Ataniumire. Neto tuthithiti bwega. Twamugaria. Number 2, antu baganiga muko. Mikono juu. Babu muri antu a nusu. Babu waritire nguo ya kitaifa. Etarutwa ringi, this time round. Muntu na certificate kia antu babea, i Batista Mureke bwana waziri, atapingawa, aretire thaai. Sasa sawa, na ubiaka muromba antu betu, uria tugaritire Linturi, itugarie mure, tugarie o. Tukiagwa na tugathanganiria Mureke. Mureke ni athurirwe. Aina njeci yao. Ya antu bana. Antu bana. Batanthatu. Antu bana. Batanthatu. Tukiubathurana. Tukiubathurana. Twacoka nyuma. Ti sawa sawa? Iria nkamuromba. Ibwise mukomo. Ibwise kanyao. Ibwise kaeni. Ibwise ndani kindani. Ibwise bonthe. Ibwise meme mwana. Nukwenda kuona mwana ndezi. Nukwenda kuona mwana ndezi to mwana uyu. Asante sana. Kandi mwana tubeto. Kwani muzamukire. Utu wa ya Murungu. Kurombera waziri. Kanyaru. Kagara kabage, asanteni sana. Thank you, thank you, thank you, thank you, Bwana Timothy. Thank you, Bwana Timothy. Njuke kanya ka, karibisha Mheshimiwa Moria, dakika imwe, na huo ntubu kwa tafadhali, Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri na maafisa wote wa serikali na wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Tuitaeni nguo cia Mwathani. Leo, rua rii i ntuku ya kuthikira Mheshimiwa Linturi, waziri wetu, nontu nukumea kwona kanya uu kwiyotwariria impact inene sana, nontu ariatha Kenya mzima. Ibo mucokerie nkatho. Itongorwa na Murungu. Bwa number one, mayani yatiringairwa siasa. Bibi cio i matu yale nae. Matu yale nae. Uuni ntikwenda kwaria mantu jamaingi, mheshimiwa, biitwi na bata abio ni mbeca. Na nibuo ntu tuwita atia? Na nibuo ntu ukwona tugweterete nontu tukumenya nwirite thina muno. Kuu kwonthe uthiurukite Meru yonthe na Kenya yonthe, lakini ukoona kaanya ka ngucokeria nkatho cia mwanya nontu bwatu uyukitie, nontu bwa kwona inya batu utwe nafasi, kinya kethira turi antu baku, nontu turi amwe ki mantu yonthe jaria ukuthithia. Wa mwisho, twina cukuru iria mheshimiwa ambiririe araura, iria yitagwa Chuka University Campus. Cukuru iria ni iraerwe thaa ii kinya TVET. Kwou ende ituburia, bukenda mbia cietu ciita kuraya, icieya iatethia kuriku? Tuthomithia ana betu kuriku? Na twire mheshimiwa atusapoti mantu na yariku? Tikwenda kwaria mantu jamaingi mheshimiwa, nontu bwa ngugi uritite, Murungu arenderea kutharima, na baatu tukurombera ki ngugi yonthe iria ukuritira Kenya ii yonthe. Thank you very much. God bless you. Thank you, thank you, Mheshimiwa Moria. Atuke kanya ka Mheshimiwa Kimathi Thibua, na atwire migambo yeli. Asante sana, Bwana Chairman. Waziri wetu wa kilimo na viongozi baria bonthe bari au na DCC na arimi na Akristo babende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Murungu ni umwe amaita yonthe. Asanteni sana. Uni nti ukaria mantu jamaingi. Nkwite mucemanione, nontu waziri i waziri wetu, lakini inya i waziri o Kenya, i mwana wetu ariku? I mwana wetu au. Mbere kabisa, waziri, angucokerie nkatho. Antu baririte muno kuu baigwigua antu bangi bautewa. I sawasawa? Antu barira kuu bakiuga antu bamwe boo bautewa, bamwe inya bai sitting directors, ukaigua muntu i sitting directors, lakini awita atia? Lakini nuretere waigua kiriro, we na inamia sheria, antu bamwe bacoka. Ibarari bekulabita, lakini bariuka ringi, ti sawasawa? Tumuringaringe irui. Waziri uyu nti ukaria mantu jamaingi, nkumia siasa cio cia mayani, uni bwonka muntu uromi director, i mwana mucore okwa, na ni antu bakwa, ibabu bukathura na antu bariku? Bau. Lakini, ai, ndibure imbijite? Nibwo bukwenda? Etereini. Mende munene, ka nkwire, we kuma wi kwa waziri, nwitithitie wizara bwea, na kinya kethira turari na tumaneno kidogo hapa na pale twa miraa, kinya yo itukue nafasi, tunajua utanyorosha hiyo maneno. Ibo wetikia? Bara bena kethe, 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 miraa ibero batulize mboli kidogo. Batulize mboli kidogo, nontu ngari na mwene, na aranyoroshere mayani, ti miraa ikarema. Ni sawasawa? Na tumusapoti. I mwana wetu. Ti sawasawa? Na Meru batu turiuga uu. Meru spokesman wetu wa kisiasa i Franklin Mithika Linturi. Sawa sawa? Niwe munene wetu, uni munene nkuthiriria uti ukara mantu jamaingi nkwite aki, ukethia arimi baa, lakini nontu bwa kuuga ndibere untu bumwe. Nkeya kenda. Mbiye? Mbiye? Bara bakua mbiye baukingere uru. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you, thank you, thank you, Mheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akethiko thibo mbona. Bwana asifiwe. Ankwenda twithira twina mucemanio jumwe. Tafadhali. Sawa sawa? Tukweleanwa? Thank you. Mucemanio uyu ti jwakwa ruari. Na juti jwa antu baa bonthe bari au. Mucemanio uyu ruari iyo waziri. Tafadhali. Na waziri niwe tukwenda kwa kanya kenda atwira ki sector ya mayani inatumite, inaturi, na inatwitite atia? Inatwitite. Itukwenda ruari atwira thirikari na atia itwetherie turi arimi bai. ibio tukwenda, na ingwitikia ibuo twegite aria. But mbere aewa kanya, kwina mantu amakai nkwenda kuuga. Waziri, kuma twi kuthurwa miaka 3 iria tuthuri au, batwi tweyire twethira Kiegoi ikiri ambo na ciringi 19. Ni uma kana ni urongo arimi? Twikwia mbanasi yetu e mbere, twaitirie ciringi 34. Twauma 34, bonus ii ili tweta ciringi 46. Na mwaka yu twitite bandu itukumea bonus ii yaitia. Kou waziri, ka nkwenda ukuria itweretie ukiria arimi baa, nontu kinya mbeca cia mweri twethire cie ciringi 16. Twakinyirie ciringi 21, twarianga thaa ii twi ciringi 25. Riu ni italia rimwe tukinyite mbere mono, twi Kiegoi. Uyeli waziri, buria tuthithitie bungi, twina directors bo kwona au, tuthiurungite catchment yetu ya Igembe na ya Kiegoi, tugikaa micemanio, tukaraniria na arimi, twabera ngugi iria nene twinio ni ya kukwithia quality yetu, kenda tumba kwendia mayani yetu thokone. Ni uma arimi? Ni uma arimi? Na waziri, ka nkwenda ukwira, kumania na ithithia riu, atwaraniritie na arimi na twetikaniria, na arimi beretie kugwithia quality ya mayani yetu, na thaa ii Kiegoi ni kwendia mayani bwega sana. Kwou itukucokeria arimi baa bonthe nkatho nontu botuthikiria turi atongeria, na bakathithia uria tukua kenda tumba ukiria urimi buu. Uya thatu waziri, itukarite nthi, na tukalwelia, na tukathikiria uria nthi yuita. Na kwi kintu kimwe nkwenda inya ukonfirmira arimi baaru ari, nontu arimi betu ibokachua. Batu twikwira tukara nthi na twenda kulwelia antu amwe ara ura, kwou tukathithia factory ya Orthodox. Kuthia mayani ya Orthodox. Kwi antu baturire bwa gachindrera na kanthiari abakira antu Orthodox ti mantu akugua. Inkwenda ru ari ukonfirmira arimi ba kwethirwa mantu ya Orthodox, mantu yeyo, ni mantu ya kubua, ni mantu tubatirite kugwithia, kenda tumio kinya Italia mbere. Nkirikia waziri, inkatho nkwenda ucokia inyingi mono. Nontu tau Mheshimiwa Kimathi Thimbi ari akiuga au, iturari turi utwika moyo mono ikura iria iciitite kubwithia. Turari turi utwika moyo ni Tafadhali, turari turi utwika moyo ni nontu ti bodi irabwithagia sheria ruari, uyu yacenjia sheria, iyekire ingi. Mwanka ikinya kwatwika atongeria batongeretie factory miaka 3. Na bamikinyithia uu, igwe tukiuga itukinyite, bakerwa batithirwa bai kithuranone, nontu bati uqualify. But turi ukara nthi nawe waziri, no tuthikiririe, na thaa ii uti mutongeria uti kuromba kura uria ukwenda kuromba kura. Uu tunashukuru kwa hiyo. Itucokia nkatho waziri nontu bwa mantu ya fertilizer, nutusupportete mono. President augire fertilizer ni ikinya kiri arimi na ciringi 2,500, na bwatwa subsidy, na twanenkera arimi ba fertilizer na 2,500. Ni akinyire arimi? Ni akinyire? Waziri, fertilizer iku ni akinyire kiri arimi? Bo muthia, twina mubango yo kubwithia Orthodox. Twina mubango yo kubwithia Orthodox, na waziri nkumea nubangite usapote a number of factories. Kiria tukaromba, Kiegoi nithire iri imwe ya factory iu cikethira cisupportawa kenda ciumba kubwithia mitambo ya Orthodox. Yau iyo ngukara yayo ya makai na butigathire Mwathani. Thank you. Ankaribishe CEO Tea Board, Bwana Mutai, karibu. Thank you. Our cabinet minister for Agriculture and Livestock Development, Honorable Mithika Linturi, DCC present, the board member and directors of Kiegoi and Igembe. Na wakulima, hamjambo? Mugeni, hamjambo? Leo waziri, hii ni siku yako. Na mimi naona wakulima wangu wa majani chai wako sawa. Mko salama? Pesa iko mfukoni? Sawa sawa, kwa sababu leo tulikuwa na mgeni wetu wa heshima, our minister. Mimi nataka aongeleshe sisi, kwa sababu kuna maneno mingi yetu ya majani chai. Mimi sitaka kuchukua muda mrefu, nataka kupea DCC ndiye atualikie mgeni wa leo. Si namna hiyo? Yeah, karibu Bwana DCC. Asante sana Bwana Mkurugenzi Mkuu wa Kenya Tea Board of Kenya, waziri wetu wa kilimo na ustawishaji wa mifugo, CEO wa Tea Board of Kenya, Bwana Mutai Willy, pamoja na chairman wa Kingui Factory na directors na management wote, pamoja na wananchi wa eneo hili la Kingui na Igembe, hamjamboni? Hamjambo tena. Jina langu ni Noah Beto Anui. Mimi ndio Deputy County Commissioner wa Igembe South. Yangu ni machache. Nataka niwatambulisheni kamati ya usalama wenye tuko na hawa. Tuko na Bwana OCPD, Hassan Abdi. Asante. Tuko na Chief Commander ambaye ni kamanda wa AP, Bwana Robert Mwangi. Tuko na OCS wetu, Bwana Samanda. Asante. Tuko na machifu wetu wako umuhumu. Tuko na Karwara, tuko na Ezekiel na wale wengine. So, hatuna mengi kwa sababu ya muda. Ningependa nikaribishe waziri wetu, waziri wa kilimo na ustawishaji wa mifugo, aseme na sisi. So, waziri, tunakukaribisha uongee na sisi. Hapa wananchi wanapenda usalama na wanakupenda kama mtoto yao na wanakupea heshima sana na wanataka kusikiza kutoka kwako. Karibu waziri. DJ. DJ. Twende, twende. Wapi? Twende DJ. Wapi DJ? Wao, twende. Weka shangwe, simama kila mtu, simama kila mtu, simama kila mtu, tukaribishe waziri. Simama kila mtu, tukaribishe waziri wetu. Wapi shangwe na vigelegele, mheshimiwa? Twende. DJ, shikilia. Asanteni sana. Bwega. Laino nandingirite rwimbo ruru rwa muno ruturaga rwinwa. Natha bundingira rwimbo rwa kundi mucii. Kana ni atia? Baba bukamaitwo promote mila. Ni sawa sawa? Bas, wacha tusikizane. Antu betu ba wapendwa, wacha tusikizane, thikirieni tafadhali. Antu ba kana arimi betu ba Kiegoi Tea Factory, Bwana asifiwe. Kethiani bwinthe, Bwana asifiwe. Ibutwire bwega kabisa. Very good. Mbere ni nkatho sana nontu bwa umbetera ntuku ya ruari. Na mbijite nikenda tukaumba kwaraniria mantu amakai kuhusu mantu ya urimi bwa, urimi generally, ti majani aki, nontu nkoya kanya ka mbelese mantu amakai ya thirikari ya William Ruto ikuthithia ndene ya sekta ya urimi. Lakini mbere ya kwaria mantu kinya yariku, bwinthe nkubucokeria nkatho sana. Nontu nkwailia na ndona ati buku appreciate ngugi ira Baptista Kamuriki athithitie ndene ya factory ii. Kana ni ata ndona? Ka nkwenda ubwira, nchamba itiigere. Nchamba itimbi. Na inkwenda ubwira gintu kiria kina maana sana. Kintu kia maana kiri mantu ya yonthe ya utongeria, i mantu ya muntu kuumba gwika antu amwe, bukaraniria, bukagwatanira, bukaibanga kenda bumba gwitithia mauntu ya bwinayo mbere. Kwa hivyo, pongezi Bwana Muriki. Kwanza kabisa, nontu ndaiwe inya utipingi na aumite. Nkwona ndi itu wita mbere ki maendeleo na kikwona mauntu. Nontu ukiotwika ngui ni ikuritwa bwea, kutina maana ya mabadiliko sana. Ti uma? Ii. Na inya nti ume ano kumenya uni ta inya ndi mumemba o factory, ni ntikwaria ndi waziri aki. Kinya ndi mumemba wa iku? Ndi mumemba oku. Na ndibwire, Muriki niwe urepresentete zone ii ki mbundi ya KTDA Kenya yonthe. Na kinya baba bangi, mi nasikia wanasema anafanya kazi mzuri. Na rwari yuyu mucemanio wakwa jwa mwisho. Bambiririe Githongo, ndeta nara Imenti Tea Factory, ndeya micii mikuru, na ntiraigua ina pingamizi, na u kwonthe ndauma. Na nkwenda uburomba, tafadhali. Tutiritanira ndwimbo nendi. Ankwenda uburomba. Ninkwenda bumpa kanya nontu rwaria ruru rwetu rwi TV-ine moja kwa moja. Bara ntiraumba kwariria factory, arimi bara bonthe TV ya Weru ikwona ndene ya Kenya, kenda mumba kwaria nabo. Kou ntikwenda disturbance. Tuthikanire, nontu nina umati wa watu wengi nataka kuongea na wao. Bura nkuburomba, na bura nkwenda kuua, thirikari ya William Ruto ina mubango jwa gukuria sekta ya urimi. Ina mubango ya kuhakikisha arimi betu, na muno muno arimi ba majani, mbeca cio ikwongeleka, bakumba kwona mbeca inyingi. Nikio ntukwona ki tea value chain, twina priority ya kuhakikisha tukwija na mubango jwa gwaka kana kujenga ira gwita common user facilities, nontu future ya majani chai ni in value addition, iri future kikurura market inyingi cia ulimwengu, na ina future riria twarikia kubrand majani yetu yakauma Kenya, yakimenyekana origin yayo ya Kenya, factory fulani, untu fulani, nikenda tukaumba kuhifadhi brand yetu nontu bwa kuriiria buria majani yetu yatumairwa ni nthi ingi, kublend majani ya Sri Lanka, ya India na kungi, nikenda tukaumba kwongela thamana yayo na mbeca witieru nontu bwa murimi. Ki mubango yu, ciumia bithatu biathira, ndiraumite China na Tea Board of Kenya na KTDA yonthe. Na twona thoko injaru na twina order ya chai processed majani ya milioni 5, kilo milioni 5, na cia wikia China, na twaruura first chai trading center na ara China, nikenda tumba ukinyia majani yetu nao. Na twacwa wawekezaji, na twina company iyite kuruura na kubrand chai yetu na ara Mombasa, nikenda nontu ina market Middle East na Europe, tukaumba utuma chai yetu i properly branded, nontu bwa kwongela majani bei yayo, mukulima ongera mbeca. Tariki 19, next week, for the first time, President akeya utulonchera first brand ya majani ya Kenya branded for export ya witwa Chai Gold, na mantu ya tukethira twi nayo nara Ketepa Kericho ntuku ya Jumatano next week. Ki mubango yo kuhakikisha arimi nabo witikiria ibautetheka. Bwingwa turi ao bwitikirie bweyete fertilizer ya 2500 nontu bwa kunisia ngarama cia majani. Kilo cietu cia majani ciongerekete sana nontu bwa fertilizer iu twabwere. Ngarama ni inamite, ikio inya untu nkwenda ubwira au. Untu kwonthe bei na bonus ira tukaria mwaka yu ikethira iri nyingi zaidi ya iyo ingi bwone mwaka yu juthirite. Ya yonthe, Mithika aite obicine ya kilimo, kana rais wetu aitake kana kuoya ushukani bwa nthi. Mbeca cia majani chai mwaka jwa 2021, 2022, mwanka June, Kenya twari na, twonaa mbeca 137 billion. Mwaka o mbere, ndene waziri wa kilimo William Ruto ai president, twaitithia mapato ya majani chai kuma 137 twakinya 180 billion. Icio mbeca turonete cia foreign earnings cia mwaka uyu wathirire. By tariki 30 mweri uyu, nontu twitite kuinga mwaka, estimate yetu tukauma mwaka uyu wathirire 180 billion, tukinye 211 billion. Inao twerekerete. Kwa hivyo, babwa nkwenda bwira thirikari imejipanga kuhakikisha ya kwamba mantu ya chai yamepangwa kabisa. Tumejipanga, tukabrand majani, tukaaka facilities iu, na tuendelee uchwa thoko zaidi, nikenda majani yetu yomba kwendwa na mbeca cionekana ki murimi wetu. Turi amwe? Na nontu bwa importance ya majani chai kiri uchumi wa Kenya, kinya ki mantu a finance bill, itwaritire VAT kiri, kana tu exempt packaging material ya majani chai kumania VAT, nikenda arimi betu mbeca ciumba kubua. Serikali ya William Ruto inafanya kazi ama haifanyi? Kandi bwire, twiyite arua ari na micemanio nthithitie igoro, igoro ndatindite Murang'a na Nyeri, kaunti ijiri igoro. Icho indari nara njira Embu. Rwari ndi Meru, Jumatatu nkethira ndi Kericho, Bomet, Kisii. Nazunguka Kenya yote kusikiza maoni ya wakulima. Na bukwigua chairman wa factory ii akiuga, kancokerie muntu ungi okwa mucore okoria nturene na nkagwetwa Timothy, Timothy egu. Munene wenu? Ntamutiire a na urire. So, Timothy, ibo mwiji kana buti mwiji? Ntamutiite ana uu na araimbaimbire mono ntime abiarire uu. Timothy no ndingire thimu, andingira thimu, ambira, "Mithika, ki mantune jaya majani na sheria iu irari o, antu bautewa kuu buru inya bairi ma director, ona bo ukathithia, uti umbirite nu umbirire." Ambira, "Kaeni kwenda inje, mukumu twitiku nuwe kiwanjene." Ndamwira, "Kwethira ni uu, ndingira Jumatatu oro nkaona bo mantu ya nkathithia." So, bo bumwire aya asanti, nontu nareta ripoti ya antu bugukarika nturene ariku. Aumpa ripoti iria twabangire, na of course, bamurike na bangi beete twaria, twabaethithia mabadiliko, nontu twitikaniritie ati mwananchi niwe wina nguvu ekuthuura mutongeria urakwenda, na tutitikiria mauntu ya conditions unreasonable iriiria muntu athuura muntu uria ukwenda. Na ndikwigua kuu na propaganda na mantu yaumira jamaingi, ndauga nkathiurunka factory cietu cionthe, mbere ya wananchi musimamo jwa thirikari, nikenda utie mwananchi watiwa aina wasiwasi na thirikari iri. So, report ya ministry yakwa iria mbongozete, musimamo jwa rais ni ati kura cia tariki 28, nontu twetikaniririe baba baikitie uchallenge sheria na madirector ya kotini, twariria abo na betikiria barita mamba, na twetikaniria kura tariki 28 iringwe. Utire candidate wa thirikari urio, candidate bara barungami na bakiliitwe ni IEBC, nontu ibo tukwenda barungamira kura. Barungamira, barikia kurungamira kura, uria ukathurwa niwe ministry yakwa ikarita ngui nawe. Utukweleanwa uu? Kwou baba barauga kwina system, kwina deep state, system na deep state yakuyanirie na utongeria buria bwathirire riria twathuurire William Ruto ai rais o Kenya. Turi amwe kana turi amwe? Ibu witikiria uu? Twitikaniria? Idara yetu ya usalama itakuwa mbele kuhakikisha ya kwamba usalama unadumishwa. Nataka kushukuru leadership ya security yote katika kaunti ya Meru. Nontu bwa ngui mbega iria bakurita, nontu baritite ngui mbea, na inya amba baria baturaa kuura na kwethia antu betu ni ATM cia kuyera ng'ombe, wamekabiliwa na wao, sasa mambo imetulia. Kwa hivyo, ugia utuika tukurwa na amba ba ng'ombe, twarema nabo na twenga. Nawe ugia kuthwania waumba kudisrupt elections tariki 28, tutapambana na wewe zaidi ya mwizi wa ng'ombe. Turi amwe? So, babwe, wananchi wote, maombi yetu ni ya kwamba tarehe 28 we jitokeze na kipande chako na payslip yako ya kati ya June 2023 na May 2024. Hapa any of them utakubaliwa kupiga kura na kuchagua yule unataka. Ti sawa sawa uu? So, ntukara nteto inyingi, ibumenye uu niu turi, iteni buringe kura cienu, buthure atongeria baria bakwenda, twendelese ukulima bwa majani chai, twone mbeca, nikenda tukaigua kweli ati urimi bwetu bwina manufaa. Ti sawa sawa? Nkuthiria mantu a majani. Ka twarie yangi tibuo? Nendi antu ba Kioi. Meru ina potential inene muno. Na ndibwire, Meru is an agricultural county, na Kioi kituri kia majani ya nara kuonthe ndirauma na mantu ya iria ya ndiri. Baba kumenya echo, twari na Rais Meru ukunguia kiatho kinene kia Meru Dairy, kia Meru Dairy Cooperative Union. Na ngukwira Meru nio number one kia urimi bwa iria. Na itukwenda kwongerera urimi bwa iria ndene ya Meru. Na ministry ekwa nio iriaa mantu jau. Kwongerera iria, turenda antu ba ng'ombe irio bibia bia quality kenda yumba uciara, yumba kuuma iria bwea. Turenda ng'ombe tuchenjie breed with time. Twirite ki tulita tu twa lita 2, 3, twendelee gwita mbere. Na to once kuuma Kongonini, twotikaniria na rais ampa ngugi ya kuhakikisha mbeu ira buraa ciringi 7,000, ira itawa sexed semen. Mbamithikenu fanya ukarabati, angalia, tafutia maneno, wakulima Kenya wapate mbegu ya bei nafuu. Icho itwaretire mbeu ki market, na twanamia kuuma 7,000 ira cia 2,900. Kwou murimi wonthe, ng'ombe eku ukaigua nukwenda umikira Friesian, twimita Holstein, Ayrshire, Guernsey, tafadhali ujue tuko na mbegu na unaweza zipata na bei imeenda chini. We want to ensure in another 2, 3 years, mazao ya majani, mazao ya maziwa tumepandisha kutoka lita 5.2 billion to 12 billion liters. And the only way ni kubadilisha breed na kuhakikisha tumepeana chakula ambayo iko na the right nutritional value. Tutikwenda antu betu ba Meru tutiwa nyuma. Nthi kekutharanwa. Na nontu nthi kekutharanwa, na ara turi, mbeu ikionekana tukareta. Fertilizer ikeeja, na bwoyani bucoke miundene. Kwi muntu wetere mantu ja miraa. Babwi, na ndiria mantu ja miraa, twi nayo. Na indaugire ringi TV-ine. Ndauga future ya miraa i value addition. Na mantu jau jatichenjia. Mantu jotauna miraa aki na kumeria. Guthwania tukauma thinene iria tutwire, iyo haitawezekana. Ka twachenjia, nthi nechenjerie, nontu Meru University tuthithitie research, maprofesa ya rio, miraa ina thamana inene zaidi. Lakini tena utauna. Tena uthithia atia? Twatauna baria bakwenda tauni bataune. Lakini kwethira tukwenda umendia boya bunthikire. Value addition ya miraa. Tukuthithia research, miraa ni kuuma juice, ni kuuma wine, ni kuuma gin, ni kauma whisky, ikauma peremende, ikauma mantu jamaingi mono. Na tushukuru rais, sababu ndio umwaririe na tweta mantu a muguka ya kureta thina. Na atwere 500 million cia kuthithia value addition e mantu a miraa. So what I'm going to do, iko make sure tuku implement regulations nikenda tukaumba ukinya naria tukwenda. Na thaa 4 tariki Jumaine, thaa 8:30, immediately atoka kuuma Italy, niko na mkutano na yeye na gavana wa kule Mombasa, Tana River, Taita Taveta, sababu tunataka kuwaelezea msimamo wa serikali kuhusu mambo ya muguka, kuhusu mambo ya miraa, sababu ni mmea kama ule mwingine na umewekwa kwa nini? Kwa sheria ya Kenya. Na sheria ya Kenya niyo tukathiata. Kwou nikethira tutikwaria mono, turekaneni buvumilie turite ngui. Kinya baba kuringa kerere, bamwe bakarwa banenkanirwa mantu ya bathithie tiu baumba. Ye, kana ni atia? Nende bwatwikira nai, butwikirwa mbi? Yes. Inkumenya ururu bwa antu betu, ni nkubumenya nkuruki ya antu baba bonthe bwitaga kwirirwa. Ye. Na nura ndirayangitu kidogo, kethira ndi ku ngazeti Miraa Pricing Committee. Na ngazeti notice imethene ekwa. Ntaweka kidole nikiingia ofisi Jumanne. Gazeti ya rasmi ya serikali, Jumaa, itoe majina ya ile kamati tumetengeneza ya kukaa chini na kukubaliana bei ya miraa muguka itakuwa hii. Na sheria ifuatiliwe. Miraa yone mbeca. Na utukaigua nkathithia uu. Yomba kwona ti mantu popular muno, lakini nkasimama imara mimi. Sitatishwa na sitaogopa. Lazima tufanye mambo yale yatasaidia watu wetu. No tugendelea ariku? Kou endi bura nkuromba ni ati, bara bai mantune ya urimi bwa miraa, tuthiate sheria, turite ngui. Mayanine, tufanye buo. Iria, tuthithie. Nkwenda kuria. Makandamia na bururi rwa mbeca ciana? So, ukethira utirio uri nayo, ukauga ya utiji. Ii, ukauga utiji, miambine batu ni ujuaji bubwingi muno nturene ya muntu, kimantu utikumenya, nukwenda kunjethia bura wiji. Ndauma Githongo. Ndauma Githongo, ndauma Imenti Central. Ndauma kwonthe. Utie ndauma Embu, ndauma Nyeri, ndauma Murang'a. Utire kinya untu kumwe makandamia ya kwendua nthi ya ciringi 110. Niu nderwa uu. Na mbia iciaitirie, na ciaitirie kuuma December last year, ndikubandilisha sheria ya bura mantu ya biashara iu ikiendelea. Na arimi bambire bawiritue. So, ukiya ukairua ni muntu wenthe, kana uria antu bakugurirwa iria ciringi 45, na iria rikiri awa 50. Lazima uweke masikio chini, ujue mambo ya bei zile ziko kwa soko ya bidhaa tofauti tofauti. Nimesikia na ninaelewa thina cia antu betu, ta kwindi ndi mugeni kicio. Na inkuwenda bwakikishira muko na bahati sana, sababu mbunge wetu Bwana John Paul Mwirigi. Anafanya kazi kwa bidii sana. Mantune jamaingi, maobisi ja thirikarine, ngugi iria aritaa kuromba into ni mantu jamaingi. Na mimi najua sababu tunaongeanga na yeye. Na hata saa hii, ile miradi atakuja watangazia ya stima ni mingi. Kou, mheshimiwa angeweza kufika hapa, na mimi nataka kuwaambia amenituma na salamu kwenu. Na inkwona natumire inya PA owe inkumwonete ha. So inkwenda bukarie John Paul sana. Buthithia atia? Ntikwogopa kuua, nukwigua? Tuthithia uriku? Bungi, kandi bwire. Kandi bwire bungi, antu betu, ana itwahakikishe bakauma cukuru. Ana bakathithia atia? Bakauma cukuru. Ana ibathomethue. Hey, itwatiire twasetire standard ya mantu ya ithomo kuu. Tuendelee namna hii. Na ngugi cia thirikari nacio ciende cigwatanirwa ki mitandao. Ukona ngugi ni tangazi watuma maombi. Riu tukambiria kuingana nacio na nontu competition ikuo na Kenya ni yacenjirie. Ti mwekuru aria kaana mucii, riu akauga ngukamata maratasi, ngwikirie MP. MP atiria astoe ngui, kenda wikache maratasi kwawe. No wita, ukoni na ngui ira tangazi ni TSC, kana ianara wakwa Kenya Forest, kwa Plant Health, kana ni kwa T-zone, wona ciandikwa, watuma maombi, riu watuma mheshimiwa, kana watumana, ukauga mwana natumite application ya antu fulani tutetherie. Ni sawa sawa? So, uko na kazi ya kufanya. Ura wendo ntimite Mirwa na no mthikire, muntu no lazima mwana aitume ngui. Na pale tunaweza, tumesaidia watu wetu wengi zaidi. Mmesikia, ura kumba factory cionthe ndauma, antu ibakwenda orthodox, ibakwenda barabara, bakwenda mantu jamaingi. Factory cionthe ira ciina mitambo ya orthodox, icio ikuria mbai ira mbega zaidi. So, kethira ibuti nyuma na tuti nyuma, lazima tujipange. Lazima tujipange. Na mujue hii ni biashara tunafanya. Na mimi nitafanya yale naweza nikiwa kwa ile ofisi kuhakikisha mwaweza kusaidika. Lakini ndiburie ri, mantu jaa jonthe bukwija kwenda mbeca? Kana atia? Jathe kwenda mbeca? Ina mbeca bukwenda ciuma? Eh? Eh? Ngiramburi natwire ri, riu bukwenda tuthithia barabara, na twikira stima, na tugucura mbeca gwikirira orthodox, mbeca ina ikauma? Eh? Urokamenya uma, nkamuringa muti. Yes. Inkwenda kumenya muntu uria ukaria uma watwira. Kira. Iyo murume uwe. Ari we, we. We. Uwe ni buri bukwenda tuthithia mantu jaa jonthe ja thirikari. Kenda twona mbeca ri, na ata murume tuburi kuthithia? Tulipe ushuru. Tulipe ushuru. Wacha. Mupigieni makofi. Ende thikirie ndibwire. Wakati kana riria Ruto ojera thirikari, Marandu yari kiri Manara. Tukung'ang'ana mwaka o mbere, uchumi bukwambiria kurekebishwa. Thaa ii uu, ikweria nende kwikira barabara iria ciakwamire, stima na aria itiri, ndunyi iria ikwendekana twikire, nikenda antu betu bendelea kufaindika. Na nkwenda ubwira, gwitithia thirikari mbere no umwe na mucii wi muciari. Uria mukuru ethera akimenya ndi na aana batano kana bairi, mwana umwe bici 50,000 mwaka. Cibitari, twomba kwaja twatumire 100. Nguo, mbeca fulani, na nyana indi baika cia holiday. Akamea budget ya mwaka jwawe na family yawe kuringana na size, atumira tu 500,000. Riu nio budget yake mwaka. Riu aciuria ku finance budget ya 500,000, mbia ina ikauma, akauga, "Ndina majani, ngwata 200,000. Ndina iria, ngwata mbeca fulani. Ndina makandamia, ndina avocado." Ona mbeca iu, aringanira, ikethira itikwana, kama tukaa sacco, akaromba balance ya kweria kuria marandu ya fees na mantu yangi. Na sacco itikwambia utheri, ukerwa wikithire wina share, kana wongele title, kana logbook ya ngari. Wanenkerwa mbeca iria ukaria kurutithia ngugi uciarithia uriera andu, na ta muntu athitha cio atia? Akathitha cio atia? Katawa, tiguo? Eni natwi turite marandu Kenya, ni tukwenda kwithira twa responsible government, tutikwenda Kenya itawa. Na tutikwenda Kenya itawa, ibio kwona twikacite kabisa, kenda twirita mathinene jau. Na Murungu ario natwete mbura, na nguria turita ndene ya Ministry ya Agriculture, ni utethio change ya uchumi, tunaendelea kuwa sawasawa. Lakini, nataka kuwaomba, kulipa ushuru ndio kitu ya maana ili tuweze kujitegemea. Tuwate twi thirikari, ilazima in another 2 years, twithire twina balanced budget. Kwithira twina balanced budget means mapato ya serikali kama ni bilioni 3, tutumie hizo bilioni 3 kugharamia maswala ya taifa. Mbala mbeca ikanso cianane kutwike utira andu tukuromba, nikenda tumba ubwa unduma. So, kiria nkuromba, antu betu, nontu tukwenda kurita Kenya aibune wiri, twenda twithira twina heshima. Bajeti ibwaibirwe Ndung'u alisoma. Na hiyo budget, hiyo mambo mnaongea ya stima, hiyo fertilizer mnataka tuteremushe, kenda ndibunenkera mbeca ringi tunenkera KTDA. Fertilizer iretwa na bo ya 1500. Kama mimi niko na bilioni 10 kwa hiyo budget ya kununua fertilizer peke yake. Lakini kondi ikikosekana, sitaweza kununua. Na kondi yaria yakwonekana, ntiumba kureta fertilizer bura 1500. Kou kaba ure kondi, woe mbeu kweku 100, ikira mayanine, uciarire mayani kilo ciongeleke, turie kuumania 50 iria twarite, kana twarite 50 ya 40, 46, turie 60 mwaka yu, kana witia, nukuiba kaa 70. Riu we wone mbe, tucoke twone mbia, turie mbeu cia ng'ombe, tunicie woye na 2900. Wewe ndi utakuwa unafaidika kwa miradi ya serikali. Ndung'u akwo ausaina 500 million US dollar cia gwaka mabarabara. Mbeca cietu mbera ndurira cieye, tuthirie barabara cietu, tuconnect barabara kila pahali, twikire stima, antu betu bakare kamili. Kana ni atia? So huo ni uamuzi, lazima tuweke nini? Tuamue. Kwanza turenda kuendelea na mathina na kurira kana tuciumie, tufadhili shughuli za taifa letu, alafu tujiendeleze, kana tutura aki kutura turombete. Kaba uthwania kuromba kuri heshima babu kweli? Kuna heshima kwa kuomba? Hapana. Heshima ritio mangi kuromba. Hapana. Kinya Bibilia ni wanja rene na nkana iria nere na murimi wa nguruki ya kuthithia atia? Ya gwita kwara. Kwou tukugwatanira antu betu. Bau twi nontu turi arimi na turi ariti ngui, twi antu betu ba Meru. Wacha tusaidiane, tusaidie rais wetu, tulipe kondi, pesa ya kondi tupatiwe, turudishiwe, tufanye naye kazi. Kaba nkaurua kiuria mbeca ciaku ikunenkerwa bilioni kadhaa cia ministry yaku inawa ikirie, nkacokia kiuria. Ti sawa sawa? Au no nkwenda twerekera ariku? Au no nkwenda twerekera? Nukwigua? So, ntikwona twina thina, nkwona babu bukarite buciumitie, bukacanite, Lakini mwaka ingine moja na nusu, ka nkwenda ubwakikishira Kenya itakuwa tofauti, tutakuwa tumesonga, na uti muntu utibwa effect. Lakini ukethirwa uti ngui uwe ukurita, itu tafadhali, utielewa mantu ya uchenja bau tukwariria. Nontu andi burie, mende iru inya antu bakua Mithika atikurita ngui, ategwa tai. Kabla William Ruto achukue serikali, na mimi niingie pale, unga ya mahindi kilo 2 ilikuwa 230, kweli ama urongo? Thaa ii ri, mutu ri, juruma mbeca iana? So, kilo 2 iriuma 120, 115. So, tumite 230, tukeya 120. So, tutanicia mutu na nkuruki ya ciringi 100 kilo 2? Kweli ama urongo? Sukari yari 460. Ti sawa sawa? Sukari thaa ii mbeca iana? 140. Right? Ntakuwa ibabu bucokia. Sukari kwina 140 kuumania ki 400. Kandi burie, beteroli, ndisiro yari mbeca iana? 190, 196. Rwari ndisiro mbeca iana? Ana butina ngari, pikipiki kai ikairwa mbi? Lakini nindamite tebuo. Ciringi ya ndola na ya Kenya ya exchange na 160. Rwari ndola na Kenya i 130. Kwina appreciation ya ciringi by ciringi 30. Hata kama una macho, wewe ni kipofu. Ka uroho tukuona? Itukuelewana uu? So, mimi kile nawaomba, nyinyi, macho ya chura hayazuii ng'ombe kunywa nini? Hayazuii kunywa ng'ombe maji. Tukarita ngui, twi focus, nontu tukwenda uchenjia maisha ya antu. Na nthiri ya ndi ndibwire, bwi babete ithuranone. Ndabwira nkuuma factory Kithumba, Nambi. Ti ake micii mikuru. Na bamba kwithira be ba micii mikuru, bamba kwithira bithikiritie, nontu TV ni kwonania live. Na ingucokeria wabunge betu ba Meru nkatho sana, sababu hakuna pahali nimeenda constituency zetu pale factory ziko, nikasikia kuna wanasiasa wanaingilia uchaguzi wa majani chai. Nimetoka kwa Mwiti, nimetoka kwa Kirima, right? Nimetoka kule Kigumo, kila pahali wabunge wamesema watafanya kazi na wale watachaguliwa, isipokuwa Tigania East. Isipokuwa Tigania East ndio nimetoka hapo Michi Mikuru, watu wakasema ati mbunge wao anaingilia siasa ya wakulima wa majani chai. Ka nkwenda umwira, mantu a siasa cia majani chai wachana nazo, wakulima waachiwe ma siasa yao ya majani. Iti siasa cia kuringira kura cia constituency. Kana ni atia? Na mantu andi aria, baba kurwa na uku kurwa na ua director, ndirwe ibo baritwe ciringi 50. Ngui baritite. No ukutheta, ara ndege ekwa ndaika kuuma o mbita factory, imarinyene ngukuruka ire ngarite wita mbere. Kwa hiyo mtu afanye kazi ya, kana ni atia? Muntu narite ngui yae, muntu narite ngui yake, na tumenye utiumba kwa muyumbe, na umba kwa director mayani. Kana ni atia? Kanda wambi wou, nontu ndi na jukumu ya kitaifa kuambia watu ukweli. Majani, biashara ya majani ni biashara. Na biashara itiendaa mantu ya mbi ya siasa inyingi. Ti sawa sawa? I mantu a kurita ngui, watara mathabu, ukona kutha kwina baita. Kana ni atia? So, bwana, chairman wa hii factory na management team yako. Wacha niombe ndauma kwi mwekuru waririe Githongo Tea Factory. Mama we nkuulwirie ti wawe, nontu nakuonthe ndireta arimi bakwaria. Na ntikwona mama uu ambira atiri, twi Githongo, mantu yetu yetite bwega mono, itukurita ngui mono. Aikwirwa arie ndaika 1, au atikwenda arume bamwikira pressure na speed, nontu reetha rietite maternity, atithaira akithimairwa mathaa ya akari akwa kuu natigirwe. Ukwigua? Uni ibwo mama augire Githongo. Au no musipeleke, saa ile mimi naingia maternity, ujuangi nitakaa masiku masaa mangapi. Na ndamwira mama uo ukaria kabisa, kinya githithanga kwa, nontu ukwamba wayikia atia? Waamba kabisa na muntu kiwambi akaua mubwi kathikirawa. Aria ya ukaria yo yonthe, enda mbira mheshimiwa, endi we nontu tika wina inya ekua nu ukathurwa kuu kana nu utithurwa. Iboya nontu ukuya utwira, nontu itureri twikwirwa kwina antu ba thirikari na tina ba thirikari. Kwou nontu uti muntu o thirikari, nuria tukathura. Uni buria nkwenda kuua ki mucemanio juu, ndi mwekuru, ii, na wiji mantu aya ya labour. Ka tukuromba akuru buru, baatu twinge akuru, mwekuru aine u atingawa. Ii. Ibukwigua uu? Augire mwekuru aine u atithithagia atia? Nibwo mwekuru augire. Naambire kana atiambire? Naambire kana atiambire? Mwatho kirira ni wikia i? Mwatho kirira ni wikia i? Ni wikia we. Ka nkauga uni bwega sana, Ngai abutharime, nontu ndeta Nairobi ringi, ka nkauga butiwe na thiri ya Ngai, na butiwe bwea, Murungu abutharime, na Mungu tutaweza kuonana tena. Asanteni sana na mbarikiwe. Thank you, thank you, thank you. Tutaringira waziri rui, tafadhali. Watei rui rwa waziri. Watei rui rwa waziri. Moja, mbili, tatu. Tena. Tena. Asante. Thank you, thank you. Waziri, twina mayani ya Kiegoi au. Utimea kuma utakunda mayani ya Kiegoi. Vice Chairman Gitonga, tafadhali. Nengera waziri zawadi yetu ya mayani. Tafadhali. Ingine. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Ndio. DCC, tafadhali. Tunamaliza mkutano na maombi. Pastor, tafadhali. Wacha tuombe, naomba tafadhali tuombe, tuweze kumaliza mkutano huu. Baba Mwenyezi Mungu, umekuwa mwema kama vile tulivyokuomba tangu mwanzo, jina lako litukuzwe. Umetupa neema na tunakushukuru Bwana kwa mashauri na kwa mawazo makubwa ambayo Bwana tumeweza kuletewa na waziri wetu wa kilimo. Tunaomba neema Bwana ikawe nyingi anapoendelea kutuongoza. Tunamwombea neema na amani, Mungu wetu, ukamlinde nyakati zote, kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 7 na 8, kwamba hatawahi patwa na mabaya, utamlinda aingiapo na atokapo, kuanzia sasa hadi milele. Safari yake nyingi imekuwa ya ndege, tunamwombea neema na ulinzi wako Bwana Mungu wetu, ukampe kibali katika taifa la Kenya, katika kaunti 47. Mungu, kila mahali atakapotembea, tunaomba Mithika ukampe neema na kibali kila mahali. Hata atakapoenda kuongea na rais, Mungu wetu, anapokaa kwa ofisi, akawe na neema na kibali. Na hata tunaomba Mungu wetu, wale wanamchukuma, wale ambao wanampinga, Bwana Mungu wetu, ukaweza kusimama na ukaweza kuondoa mbele yake, wasiwe maneno yao yasiwe na usemi mbele ya rais, yasiwe na usemi katika taifa la Kenya. Tunatangaza kuanzia leo, neema ya Mungu itatembea na yeye, na kila taifa ambaye ataingia kwa ajili ya kukulima, utampa kibali katika marais wote ambaye atatembelea katika dunia yote. Asante, maana Mungu wetu utambariki kuanzia mwanzo ulipomuita na ulipomchagua, tumekuwa na baraka. Na ni asante kwa sababu Igembe wakati huu tunajivunia kuwa na waziri wa kilimo, jina lako liweze kutukuzwa. Ana atapoendelea Bwana kutulinda kama kiongozi wa Wameru, tunaomba neema na kibali kila mahali. Na kila mahali, Mungu wetu, watu ambao wanapingana na yeye, kapingane nao. Maana Bwana, ni maandiko matakatifu inasema kwamba mamlaka yaliyopo yamepeanwa na Mungu, na mwenye kupingana na mamlaka anapingana na agizo la Mungu. Tunamwombea kibali anapotoka hapa na kuelekea Nairobi, ukawe naye, maana ni Mungu mwaminifu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Thank you. Iramba, CS ni wetu nguku, iramba main, airagua CS akubua, oina nungu, CS ni wetu nguku. CS ni wetu nguku, iramba mainda, iragua CS akubua, oina nungu, CS ni wetu nguku. No ukwenda kwona CS yonthe njita. Ukwenda kwona CS yonthe njita. Bila sabwe.